sé bhí cháin choilmháinis, choilmháiste, le tóra, le sochirdes, heiste go géir, néantar. Smishe, Josie, Joe, Vic, Fat, Watt, Cook. Pa ma héna cheappa gur sliocht saitirí chrumul as áranmuid. Háchéad blian, tríchéad blian go éireacht inni do chábhlún. It's not only Russia, it's a world problem. Inniu fáil. Ultracycling is tófachar sin an gné is cruúil don rothaíocht dá bhleann. Nó rinstar síos go fúna bháis hart. Go raibh sí istigh sa lochansa agus gach seachtú bliain dagach sé níos agus go grathar sí héin mar sin. 2 years ago, somebody arrived into land registry with a gun because of a boundary dispute. Ní éon logic a buinte an talamh, buine jealous an crí, ní buine jealous an intin. A fund will be there to help another Protestant move into that region, and that will keep it Protestant. Jari ma jay sa dóig tigna tan réir caecal le tatú gobrin seo. Oh wow. Faisnéis an flúirseach TG4. Dain dílach breis 5 milliún cóp da chuid léir fud na crinne. So tell us about the album, Karma's a Bitch. It's street music. It's stories from the street. Fáilte, cluichí lá. An córáise Harbh spéisiúil. Ní lista go an féidir rúiseach do rís. Bran a gclársceideal go multi-maide leis céireann. Táimar go chuirteach farag mór orm. Ní mar sin a rihan an síl. Clár deasain roimh an nacht rúda cí go chuileáine. Ní raon buint ag an cinál foréigean seo le Islám mar hiige mé ná mar hiigean go ná Muslimí é. Tá mai beochraoladh NBC Martin River Marshall go suas a 5th Avenue. Bhuailí gisteach a bháintaíocht phreanáid a bhéalad is beáin sa TG4. Loch seanachais, scéalathe agus scláirí siad a tomú le chéile sa tradiisiún. Céad fáilte bhéirí, bíoh slúfáil le go chruideamúna bheith, bei eisteoirí agus spaisteoirí, ceoltóirí agus órandaí, agus go leor eile. Bhuair géad fáilte nuálach TG4. Bítar bailithe ó chéanas ó chóngar mar gur bé seo, ceannas na deireadh seachtaí is táchtaí sa bhliain do bhaile an daingean. Ó bhachmainne tá na heileí feistethe amach go éiste Sheoladh chéirí go lé, a thiúras suas de 2023 os cín level na farige. Mar Jan aucht cábla letrachais, idir ina smór agus ina smeáin. Déití go dóiceach se seo idir caiiciis agus mí le deisiú. Is anim anna glic I gcóir dítheileabhúr na dhíhe. Tá 3 guairteantain agus ceapan go spáinse sin go deastín brigáide seo. Caith an léní an flúirseach TG4.